Ahumami. Nung Akashvani Kohima. Atau tsingit nguishin ku Zamkhem Nyungan meleng nyungim tsaloshi. Lunyap nyungim kiushina Henkong. Nyuliak ating nisho chung alet niu thideshi. Independence Day Indian shingkhan nyuno sauhe shin ku Nagaland kisa mika haushon luka sauhe. Chief Minister Neiphiu Rio wa nyiu Naga political issue nyiu thete liu ka thunde athiu tha hoi amomo tsale gan ginu shinshu ta zakse zak angi lai anoi ta nyiu. Niusa Nagaland State Drug Free State yula a nyiumung sing thalo. Lo nyiungim thadeu go niu thideshi. Manyap Autsingit ke 7 tiam na Independence Day Indian shingkhan nyuno sauhe shinaku Nagaland State usa haushon lo kashi. State Level Celebration Civil Secretariat Plaza Kohima ka Chief Minister Neiphiu Rio o Indian National Flag khemka khe kazak parade contingent sui hau ashohat kiu ka chithat lo. Paube amumu apia ding nui shin kiu an. Niusa amumu ahang pau shubo ling tho ka aling lo me ka chithat lo kashi. Minister for Rural Development and SIRD Mozubu Jamir o Chümoukedima ka chithat lo. Niusa nyiu thete nako National Unity chang ka Indian hai khale khushi da apao nyiu. Advisor for Industries and Commerce Hekani Jakhalu o Dimapur District Sports Council Stadium le haushon lo. Advisor for Urban Development and Municipal Affairs Zhaleo Rio o National Flag ashohat kiu ka Niuland le lo. MLA P Longon na Noklak Public Ground le chithat lo. Thingkiu che kazak amumu department niusa chikam thang le nuishin shua District Commendation paube kiu an. Nunggu aiga atukat eheshiu khaga thagu a achalo da nyiu. Kiphire le MLA Nuklu Tushi o che kazak parade contingent sui hau ashohat kiu ka chithat lo. MLA Venga Sep o Zemenyu le chithat lo. Drug Free Nagaland yula a ashigam hoina athalo nui kishi. Akashvani Kohima officers niusa staff hoina so Independence Day na office chigam dang nako haushon lo. Head of Office Akashvani Kohima S Udayar o National Flag shiushan niusa ashohat chithat lo ka sauhe. MLA A Pongshi Phom chang ka local ground Longleng le chithat lo. Minister for PHE and Corporation Jacob Zhimomi o Zunheboto le chithat lo. Chief Minister Neiphiu Rio o Naga political issue nyiu thete liu ka thunthia amumu tsale gan ginu shin sho ta zakse zak ngila e a apu ding noi da nyiu. Independence Day State Level Celebration Kohima le kamshin go Rio wa nyiu Naga political issue nyiu thete theutha apa government no ating ding tsale kiu ka noi da thide niusa ashiushin likzo ko we shi da mitha kiu. Chalau ka Political Affairs Committee na tsale ashiushin likzo Naga political issue liu ka thundia ko we shi da ngihi. NSCN-IM niusa Naga National Political Groups ne o ale nanshin bun achiyai chamshat nyiukhem shalo teushin da mung ka thom ka ngam ka Naga political issue theutha Central Government na ta chikiwa ko we shi da apao thete. Chalau ka Chief Minister no nyiu Indian Government niusa hoikam amumu nuishin sho zakse zak mi ka ila ya ko za ka nyiu. Naga political issue theuta apem achiyai noi lai atau leu ka chilo ka thundia shiwe. Niusa achiyai chang ka tsamo mongsiushin ashiu epe da apao nyiu. Chalau ka Rio wa nyiu State Government no development theuta ko we shi. Lagasa pia ka le losa chi shia apia ding chilo wa po ka noi. Dikti ka Eastern District mong le Central Government no mothi ka pauzang kiu a Eastern District theuta tsale loshin theuta mongling ka Neiphiu Rio wa nyiu. State Government no so development aliam pung ka theuta zakse zak wi ka khale ki hia thom ka tsale lo ka chishi da apao nyiu thete na go nyiu. CM no chalau ka e-office niusa e-vigilance application no shop kiu government chishia lo me shia theutha. Nung nyiungim na ta News on AIR niusa YouTube channel AIR News Kohima na sho ka nya anga shiwe. Nagaland State Drug Free State yula theuta athalo nei kishi. Autsingit ke 7 tiam na Independence Day chithat nako ai ka Chief Minister Neiphiu Rio o Drugs Free Nagaland yula theuta Civil Secretariat Plaza Kohima le manyap athalo chi noi kishi. Chief Minister Neiphiu Rio o Nagaland State drugs mose chikan kishin state thia state government no hukngam ame yalo wi da thete. Drugs mose atukat eheshiu chang kankishin chang ka thingkhiu niusa hoikam na lo theyan shi. Nungde phe state government no kung ka tsale lo ka chiye. Niusa nunggu ai ka tonthi hoi, village councils hoi, Niusu hui kam amumu nui shin sho da, zaka thike chiyai lo kuda nung teu da chi za lo ko da apao ngiu. MLA Y Mobemo Hamzui jangka minyap Wokha Police Station le tsinget CCTV ne shop kiu. Ngiu thite ne ko Hamzui ye ngiu police sipai a zak tu ngiu zo nui ga angiu ang shai shile ame niusa atha zamshin nui anoi da ngiu. Nunglai police da chonshin nyenjon thabe me da apao ngiu. Apao police sipai zak tu ngiu zo niusa ashuhuat kiu mon ge thia noi da ngiu. Niusa haushun ashung ame epshin go ai ge chi chale ashung ha ge noi da lo zo ge thite. Au tsinget ke tsinget tiam ne Independence Day sahwe shin go Nagaland Governor La Ganesan o Governors at Home da ngiu thang thi ge sahwe. Nong chi that ne go ai ge Governors Award pun hing name khi ge same theu tha amu mu liam le ashiu ep hoi hau pau be kiu niusa nong Raj Bhavan Kohima le minyap haushun lo ge shi. Arts liam le Governor Award epshin Giwi Setunyo, Margaret Zinyu niusa K Lolo. Zuhang liam le paupoi epshin Among Jamir niusa K3M Pan. Governors no ngiu nongsho jangka state ne nyen lumshani. Nongsho paupe niusa akowe nuishin jangka ashiu ep. Chalau ga nongsho agi ashiu ep ga niusa state theu da nyenlum ame mitha ame ep ga khushia ngiu thap teu ame anoi da apao koza ga ngiu. Ngiu nyem thun thiu le ngiu liak ading ne sho diam lau lu chi shi. Independence Day Indian shingkhan ngiu no sahwe shin go Nagaland ga so me ga haushun lo ga sahwe. Chief Minister Rio a ngiu Naga political issue ngiu thete liu ga thun thia theu tha hoi amomo chale gan ginui shin sho da zak se zak angi lai anoi da ngiu. Niusa Nagaland State Drug Free State yula a ngiu mungsing thalo ge shi. Lunyap ngiu nyem nong da lau ge noi ye. Lo Wainukin hoi jangka nyem ame zuhang lue.